буорун бытыгырыыр бытык, чэҥэли сирэй куоска обургу маалыкса барахсан кыыча кыы, эрдэ туран эгинник киэргэннэ, түүн ааһан түүтүн суруна, тыстаары тынырахтары тылынан саланна, аҕытах тыл эрдэтээри айаҕын атта, сыылба кыыл эрдэтээри аргыый хаамта Аргыый хаамта, сыбдыргынаан сырытта, Калсан кылгырчыттыттан кутуругун хоолгоччутта, курдьугунаан кубулунна.